Hav toj ntxas muaj dab poj ntxoog. Raws li kuv nco tau thiab kuv hnov lawv zej zog piav mas, thaum ntawd yog li xyoo 2008 ntawd ntag. Peb lub zos ces nyob rau lub nyuag tiaj, tsis tshua dav pes tsawg. Ces sab ntawm peb lub zos lawm sab nraud ces yog muaj ib lub nyuag hav, mas lub nyuag hav ntawd los kuj tsis tshua dav npaum cas thiab. Nyob rau lub nyuag hav ntawd ces yeej qhuav qhuav tas zog li, yeej tsis muaj txog ib lub dej. Ces luag zej zog yeej muab hu tias ua niag hav qhuav no xwb. Mas nyob rau lub hav qhuav no ces lawv yeej ib txwm faus neeg tuag los puag thaum ub los lawm, ces tej toj ntxas yeej pawg lug xwb. Thiab tsis tas li ntawd los peb txoj kev mus liaj mus teb, ua noj ua haus, ces ho mus raws ub niag hav ntawd dhau plaws rau puag nram ub lawm. Yog li yus mus liaj mus teb ces yeej pom tej toj ntxas pawg lug lug ntawm ob sab ntug kev. Lub tsheb lub qub los yeej muaj tag nrho, ho ob sab ntug kev ces yeej do dus xwb. Vim tias lub tiaj no mas yog lub tiaj nyom xwb, es tsis muaj xyoob tsis muaj ntoo loj li, tsuas yog muaj yog nroj paj dawb dog dig xwb. Mas txoj kev no kuv yeej ib txwm mus mus los los yeej tsis pom muaj dab tsi kiag li. Nyob rau ib xyoos tom qab, ces ntawm peb lub tsev lawm sab tid, ces txawm muaj ib yim Hmoob los nyob tshiab. Nyob rau yim Hmoob no ces lawv txawm muaj ib tug ntxhais loj loj thiab zoo nkauj heev li, hnub nyoog kab hais tias li 18 xyoo ntawd ntag. Ces txij li thaum lawv yim Hmoob no nyob kiag ze ze peb mas, hmo ntuj kuv pw txhua hmo, ces yeej hnov aub tom tas li xwb, ua rau kuv mas yeej tsis tau luag kiag li. Tej hmo kuv niam thiab kuv txiv lawv mus pw teb lawm mas, peb cov me nyuam ces yeej lam pw xwb, yeej tsis tau luag kiag li. Tsis paub tias yim Hmoob no yog muaj dab tsi los xyov ua cas li, cas aub yuav mus tom luag. Tau tsis ntev tom qab xwb ces yim Hmoob no tus ntxhais cia li mob mob. Muaj ib hmos ces tus ntxhais ntawd cia li mob heev tas zog li, ces lawv thiaj tau coj tus ntxhais no coj mus kho rau pem tsev kho mob lawm. Ces nyob rau hmo ntawd tag nrho lawv tsev neeg los yeej mus pw rau pem tsev kho mob tag nrho txhua tus. Tab sis nyob rau hmo ntawd kuv pw es ua cas hnov neeg phov vij voog vij voog tim lawv tsev tuaj li. Yeej hnov zoo li txhoov nqaij tsuav nqaij ntag. Kuv kuj xav hais tias ntshe yog lawv tsev neeg rov qab los ua zaub ua mov coj mus noj pem tsev kho mob xwb. Cas tib pliag xwb es, thaum ntawd kav hais tias li 10 moos ib tag hmo ntawd ntag, cas es kuv hnov neeg quaj thiab hniav zom zaws los pem txoj kev pem tsev kho mob los ntag. Loj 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 nkag kiag rau tim lawv tsev lawm. Kuv xav kiag tias, ub, zaum no ces lawv tus ntxhais tsis zoo lawm lauj. Ces yeej hnov quaj thiab hniav ib hmos tim lawv tsev tuaj ntag. Cas tag kis kuv sawv los es lawv lub tsev kawg qhov rooj nti xwb. Kuv thiaj los nug kuv niam thiab kuv cov tij laug lawv tias, ntag hmo es lawv puas hnov neeg quaj thiab hniav tim yim Hmoob lub tsev tid tuaj no? Kuv niam thiaj teb rau kuv hais tias, lawv tsis hnov dab tsi li lauj. Lawv pw ib hmos ces ntsiag moo to xwb. Ces thaum ntawd kuv mam xav tias, ub, yog li tias tsam tsis yog neeg os. Thaum ntawd kuv thiaj tawm mus nyob deb deb xauj lawv lub tsev na has, tej qhov rooj tej es kaw nti xwb, yeej tsis pom muaj ib tug neeg li. Lawv twb tsis tau los tsev ib tug kiag li. Thaum ntawd haj yam ua rau kuv ntshai tshaj qub, kuv ib ce ces yeej xob txoob ntxiag xwb. Hmo tom qab lawv thiaj tau coj tus ntxhais ntawd rov qab los tsev, vim hais tias tsev kho mob lawv kho kawg tswv yim lawm, kho npaum li cas los tus ntxhais ntawd yeej tsis zoo li. Lawv tsev neeg thiaj tau coj rov qab los tsev, coj los ua neeb ua yaig kho. Mas txawm tias lawv ua neeb ua yaig kho npaum li cas los tus ntxhais no yeej tsis zoo li, thiab yeej tsis kheev me ntsis tuaj kiag li. Txiv neeb txiv yaig ua kawg kev tag li lawm. Thaum kawg txiv neeb thiaj li hais rau lawv tsev neeg hais tias, nej tus ntxhais no tsis yog mob phab nyaj, tsis yog mob dab tsi, nws yog muaj tus los coj tus ntsuj tus plig mus lawm. Yog li peb txiv neeb txiv yaig kawg kev tag lawm ces ntshe peb yuav pab tsis tau nej tus neeg ntxiv lawm nawb, es pab nej tsev neeg tu siab ntau. Thaum txiv neeb hais li ntawd rau lawv tsev neeg tag, tau ob hnub nkaus xwb ces yim Hmoob no tus ntxhais tau tag sim neej kiag. Mas nyob rau hmo tus ntxhais no tuag mas aub mas tom heev tiag tiag li, tom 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 puag nraum lub hav, lawv tias hav qhuav nraum los no ntag, tom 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 los ti nkaus tim lawv tsev, ces ntsiag lawm. Ua rau tib neeg cheeb tsam ntawd ces yeej tsis tau luag li. Yog li ntawd yim Hmoob no lawv thiaj tau muab tus ntxhais ua dab qhuas ceev ceev tib hnub xwb ces coj mus zais kiag. Ua cas tau tsis ntev tom qab tus ntxhais no tuag tag xwb es txawm sim hnov luag zej zog cav nroo ntws tias nyob nraum hav qhuav muaj dab. Lawv hais tias tsaus ntuj lawv mus teb los mas lawv pom ib tug ntxhais hnav ib ce khaub ncaws dawb paug, ho khaub hlab liab khaub hlab ntsuab mas yeej khi zom zaws ntawm nws duav. Lawv los mus tsev ces yeej pom nws sawv tib pob ntawm qaum kev ntag. Thaum ntawd ces ua rau lawv tug khiav ua ntej tug khiav lawv qab mas tos nco xwb mam sij los txog tsev lawm, ua rau lawv ces poob plig tag li. Yog li thaum kuv hnov luag zej zog piav li ntawd, kuv yeej tsis ntseeg kiag li. Kuv tias lawv dag xwb, ib txwm mus mus los los twb tsis pom muaj dab tsi, es yuav muaj dab tau li cas no. Nyob rau hnub tom qab, txawm sim hnov kiag tug hluas piav tias nws mus tham hluas nkauj los, mas thaum nws los txog nraum hav qhuav mas zoo nkaus li nws yeej tsis tau luag li lawm, thiab zoo nkaus li nws lub siab yeej me me tas zog li. Ua cas nws caij kiag tsheb los txog ntua pem toj no xwb, es tab tom yuav txog ntawm tus ntxhais ntawd lub ntxa, ua cas es pom deev tib tug dawb paug los kiag pem qaum kev los nres nkaus plawv kev. Ces thaum ntawd nws tsis hais tias caij kiag tsheb dhau plawv mus ho, nws cia li nres kiag tsheb. Ces thaum nws nres kiag tsheb ces nws lub cav tsheb cia li tuag kiag lawm. Ces tom ntej tom qab los yeej tsaus nti xwb, nws tuam npaum cas nws tsheb yeej tsis nrov li. Ces ntshe yog ntuj ho pab thiab los xyov yog ua cas, ces nws tib nyem tib nyem xwb nws tsheb cia li nrov. Thaum lub tsheb nrov kiag qhov muag tsheb cia li dawb paug, ces nws ntsia kiag tsis pom tus dawb paug nyob tom hauv ntej lawm. Ua cas nws tib tig saib tom qab na has, sawv tib tug dawb paug plaub ntxhov nphoov ntawm nws pob tw tsheb. Thaum ntawd ces nws ntshai los ntshai ho quaj los quaj qw los qw li. Nws caij loo tsheb ceev li ceev nrov vwg los ti nkaus tsev, ces nkag kiag mus pw lawm xwb. Tes taw los yeej tsis ntxuav, ris tsho los yeej tsis hle. Yog li thaum kuv hnov lawv piav li ntawd los kuv yeej tsis ntseeg kiag thiab li, kuv tias lawv dag xwb. Mas thaum ntawd kuv hnub nyoog muaj li 16 xyoo ntawd ntag, tab tom nyiam nyiam tawm yaus ua si, tab tom tau tau luag, tsis nco qab ntshai dab tsi kiag li. Mas nyob rau lub sij hawm ntawd, kuv nyiam nyiam yos hav zoov hmo ntuj tas zog li, uas yog mus yos tua nas ntsoog hmo ntuj. Mas nyob rau ib ntu ntawd ces kuv thiab kuv tus tij laug wb ces yeej mus yos tua nas ntsoog hmo ntuj txhua txhua hmo li. Mus yos yos tua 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 nas li li ib tag hmo dua mas mam li los pw xwb. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv tus tij laug wb yeej mus mus los los dhau ntawm txoj kev ntawd, twb tsis pom muaj ib qho dab tsi li. Muaj ib hmo, wb nyob pem hav nas, ces wb tseem hais ob niag muaj plhus ntxiag tias, cas luag tej nim hais cuag ntawd, es cas wb ho tsis pom li ne yom? Yog wb lam pom mas ntshe twb yog wb hmoov zoo. Wb cav kev hais kev luag na has, tos nco xwb leej twg tseem sim txawb kiag lub pob zeb nrov rhuaj ntawm wb ib sab ntawd ntag. Kuv tus tij laug kab loo teeb khaws kiag los tib lub pob zeb qhuav qhuav. Thaum ntawd ces wb yeej ntshai kiag lawm ntag. Ces tib pliag zoj xwb, ho pom niag kab kab teeb ntawm wb pem toj tuaj. Ces wb thiaj xav tias ntshe yog lawv txawb wb kom wb txhob qw qw, nas thiab noj pob kws xwb no. Ces wb kuj siab loj thiab, tsis nco qab ntshai dab tsi lawm. Ces ib pliag wb zov zov nas tsis noj pob kws li, ces wb txawm tias, nas tsis noj pob kws ces wb nce mus lawm pem lawv pem toj pem seb nas puas noj pob kws, thiab seb lawv tua puas tau nas li cas. Ces wb txawm nce mus rau pem qhov lawv kab teeb pem tuaj. Wb mus txog pem no fab li fab xwb, tsis pom muaj ib txoj kev, tsis pom muaj ib lub ziav nas nyob qhov twg li. Ces thaum ntawd wb yeej ntshai tsawv lawm ntag na, thiab hmo ntawd mas txawv txawv tas zog li, yeej tsis pom muaj txog tug nas noj ziav li. Ces kuv tus tij laug txawm hais rau kuv tias, Nas tsis noj ziav ces wb mus tsev yom. Ces thaum ntawd wb thiaj tau los tsev. Lub sij hawm ntawd mas kav hais tias li 1 moos ib tag hmo lawm ntag. Ces wb caij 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 tsheb los yuav tshwm kiag ntawm tus ntxhais lub ntxa, ces wb lub plab tsheb cia li to kiag lawm. Tab sis mas nyob rau thaum ntawd mas hauv wb lub tsheb ces wb yeej npaj tej niag khoom taj plab tsheb los, tej niag koob xuj no txhua nrho. Thaum ntawd kuv tus tij laug thiaj hais rau kuv tias plab tsheb to lawm ces nqis wb taj tso mam li mus. Yog li thaum ntawd wb thiaj daws tsuag tsuag plab tsheb los saib saib to qhov twg wb yuav taj no. Cas es to nco xwb, tam sim no kiag lub pob zeb nrov rhuab ntawm wb ib sab. Kuv tus tij laug tsom loo teeb rau khaws nkaus los tib lub pob zeb qhuav qhuav. Ua cas tseem yog lub pob zeb qub thaum lawv txawb wb nyob pem hav nas. Ces thaum ntawd wb ntshai dhau lawm, ua dab tsi los ua tsis yog li lawm, tes taw ces yeej tshee mos nyoos xwb. Cas es txeem sim hnov kiag lub nyuag suab miv quaj nrov meo ntawm pem toj tuaj ntag. To nco xwb tseem sim pom kiag tus miv dhia nrov pauj hla wb lub tsheb dhau plaws rau sab nrad lawm. Thaum ntawd ces haj yam ua rau wb ntshai tshaj qub. Kuv ces sab pem sab nrad zoo nkaus li yeej muaj qhov muag tag li lawm. Yog li thaum wb taj tau kiag plab tsheb es wb tiv cav yuav mus, cas tib tug dawb paug sawv kiag tom wb hauv ntej ntag. Ntawm nws lub duav ces khaub hlab liab khaub hlab ntsuab yeej khi pawg lug. Thaum ntawd ces wb ua li cas los tsis tau li lawm. Kuv tus tij laug thiaj tau caij kiag tsheb caij caij dhau plaws nws los kiag rau pem toj no. Ces thaum ntawd wb lub tsheb mus tsis tau li lawm. Kuv tus tij laug yim leej los nws yim mus tsis tau, leej rov mus ca lub tsheb ntog ntog xwb, thiab zoo yam li lub tsheb hnyav hnyav es mus tsis tau li. Wb nqis kiag ces lub tsheb sib sib, wb caij kiag ces lub tsheb hnyav hnyav. Ces thaum ntawd kuv tib tig saib nram qab na ha, tib tug dawb paug npauj ntxhov nphoov, ob sab niag tes ces dub nciab zoo li lwj lwj kas tuav rawv wb lub pob tw tsheb. Thaum ntawd kuv qw tib suab ces kuv tus tij laug ceeb tib plhaw. Kuv nqis kiag tsheb, kuv tij laug tias, Ua cas na? Kuv tias, Tij laug, koj tsis saib nram qab seb? Ces thaum ntawd xyov kuv tus tij laug pom los tsis pom li lauj, nws cia li nqis loo tsheb ces nws muab tsheb cuam kiag pov tseg ces wb cia li khiav los mus. Ces thaum wb khiav los mus tsev ntawd ces yeej hnov ib tug dab tsi caum wb ntag, tab sis mas yeej tsis pom tias yog tus tsiaj los yog tus neeg los zoo li cas li. Caum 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 wb los txog ntua ntawm ntug zos ces mam ntsiag lawm. Thaum ntawd wb los txog ntua tsev ces wb los phov vig voog tso qhov rooj pig poog. Ces kuv niam sawv tsees los qhib qhov rooj rau wb ces kuv niam pom ob lub ntsej muag tuag tag. Ces kuv niam hais tias, Ua cas na? Ces thaum ntawd ces wb quaj laug laws. Ces kuv niam noog los ib piav qhia tsis tau rau kuv niam li. Ib pliag zoj, wb tsis tshua ntshai heev lawm ces wb mam piav qhia rau kuv niam. Ces thaum wb piav qhia kuv niam ces kuv niam yeej paub tias yog tus ntxhais ntawd hem wb, thiab yog tus ntxhais ntawd caum wb lawm. Ces kuv niam thiaj muab kiag ob txoj khaub hlab liab coj los khi kiag ob sab tes. Ces hmo ntawd wb pw ib hmos thiaj ntsiag to tsis muaj dab tsi li. Tag kis kaj ntug, kuv txiv lawv mam mus cab tsheb los cia. Ces kuv txiv lawv thiaj mus hu neeb hu yaig tuaj ua neeb quav thiab tuaj ua neeb kho wb. Yog li zaj dab neeg no, kuv tsuas muab hais los xaus li no lawm xwb. Mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj dab neeg tshiab. Ua tsaug ntau.